Yo, girl, a wah unu deh? Unu need fi hurry up and come down yah so. One woman deh yah drink and a gwaan bad pon di bar counter. Unu need fi hurry up. Yeah, so nice. Yeah, yeah, man, this is Potential Kid. I done know seh Saturday, August the 18th at Amnesia Nightclub, Potential Kid a go deh deh and shell it down. I done know seh rum fire and rum vibes, a dem ting deh a lock it down too. And big up the Swag TV. And special guest, yuh know, mi Potential Kid a go deh deh. I done know seh gyal dem haffi broke loose. A yah so, Whisper, Amnesia Nightclub, a yah so nice. Admission, 5 bills. We nah kill out wiself fi it. Ooh. Pon mi, baby, move yuh waistline pon mi like a mango tree. Mi want yuh climb, climb. When mi a call yuh phone, mi want yuh come for mi. Hey, and mi tell yuh bout di pretty lady. She pretty like mi Benz, like mi Mercedes.